Bapak siapa namanya, Pak? Pak Rohim. Usia berapa, Pak? 60-an. 60, Pak. Pak, ini rumah Bapak sudah berapa lama Bapak tumpang di tanah provinsi ini, Pak? Ya, 10 tahunan. Nah, terus pembongkarannya kapan dimulai, Pak? Singoknyo sekitar mulai 10 hari. 10 hari. Pemberitahuan kapan? Begitu pemberian tahu, langsung. Langsung bongkar, Pak, ya? Iya. Oh. Bapak nanam padi juga ndak? Nanam sih. Oh. Cuman yang kito masalah padi tu lah habis dipanen. Lah ada panen ya? Kan ada sebagian yang masih hijau, Pak, ya? Yang hijau-hijau itu. Kena juga tuh? Oh, kena semua. Oh. Ganti ruginya berapa, Pak? Nah, mun yang wong tu kito dak tahu. Kalau Bapak? Mun yang kito tu padi dak katek, soalnya yang aku masih padi. Kalau rumah berapa? Rumah sama tanah? Rumah sama keseluruhan kebun-kebun ini, amun pisang tu cak seratusan batang ado. Ya, berapa diganti duitnya? 2 juta. 2 juta? Klop. Au. 2 juta pas. Dak, 2 juta potong 100 juga tadi. Oh, potong 100. Jadi 18, 19. 19. Bapak sudah punya tanah belum? Hah? Sudah pindah nih? Ada tempat? Dak katek, Pak. Kalau yang jadi setengah kilo nih. Ini bakal tinggal di mana, Pak? Ya, lagi numpuk-numpuk ke tempat tetangga. Oh. Tempat keluarga. Pak. Masih nitip-nitip di ini nah. Harapan sama gubernur, Pak? Hah? Harapan sama Pak Gub, ada tambahan ndak kalau bisa? Ya, kalau ada toleransi itu mohon taruhlah minta dipertimbangke kan, minta bantuan. Minta bantuan sama Pak Gub. Minta ditolong, mak mano caro ini. Kito dak ada nuntut minta ini, minta itu, gitu. Nah, kalau dia kesian, mohon minta bantuan. Entah berapa bae kan. Iya, Pak, ya. Tempat tinggal dak katek. Sedangke iwak patin yang kecil-kecil ini numpang dengan tetanggo. Nah, tetanggo ni lah bijak dak setuju pulo. Ini lagi kusut ini. Wong nak melinyo belum ado. Itu iwak itu bae mencapai sekitar 5 juta, 6 juta. Masih belum entah ini, terselamat ke situ. Nak ngepik ini, yalah, tempo hari kan ditumpang ke. Nah, lah ditumpang mak ini, keadaan kito terjepit mak ini, mau tidak mau nak minta larai ke pule. Wong nak melinyo belum ado. Dipotong 100, 100. 100, 100 jadi? Jadi masih 900. Kalau 2 juta dipotong 100? Iyo, 2 juta dipotong 100, 100, jadi? 18. Iyo. Juta 800 lagi. Iyo, nah, anakku yang duo ikok rumah tu, sejuta, sejuta dipotong jugo, 100, 100. Oh, ganti rugi sejuta, eh? Iyo. Sejuta lahan, sejuta tanah. Bukan, yang anakku rumah duo anakku. Tigo ikok rumah kami sini. Nah, rumah anakku duo, anak itu rumahku. Nah, diganti ni 2 juta anakku yang sikok tu, 2 juta ya, yang duo tu. Nah, dipotong lah 100, 100 jugo. Di masih 18 jugo. Jadi, kalau rumah lahan berapa, cak mano? Padi, padi cak mano? Oh, padi dak, padi. Dak diganti, ganti rugi? Ya, itulah, galo-galo ni. Jadi, itulah. Nanam padi kapan panen itu tadi? Panennya jam itu bulan 10 ini tadi, bulan 10. Oh, ini. Jadi belum sampai kuning lah harus cabut ya? Iyo, itu nah kalau bapak nak nyingok ni. Oh, iya. Oi, sayang nian, sedih nian. Payah-payah begawi, tahan lah dek makan, ngawi sawah ini, Pak. Jangan dak belai padi. Untuk cucung-cucung aku ini, anak-anak aku. Nak dinjoi. Ini mano? Habis sodok mobil cakop itu. Iyo, ya. Bolehlah berapa kali untuk makan sayo duo ini.